To co, zaczynamy? Zaczynamy. Zaczynamy, to zawsze jest najgorsze. Witam was wszystkich serdecznie, nazywam się Maciek Lelusz, dzisiaj Michał Iwańczuk ze mną, pogadamy o czymś, co cały czas zastanawia was jako naszych klientów, czyli mikrosegmentacja w NSX-ie. Także Michale, opowiedz może odrobinkę o tym wykwintnym produkcie, na którym niewątpliwie się znasz. Dzisiaj niejednokrotnie spotykamy się z problemem, że nie rozumiecie, na czym działa mikrosegmentacja. Do tej pory tworzyliście wiele segmentów, /29, /28, 27, jeżeli takie potrzebowaliście. I separowaliście ruch pomiędzy tymi, używając firewalla. NSX, wdrażając NSX-a, przychodzi nam właśnie mikrosegmentacja, gdzie w ramach jednego segmentu, czyli co, mamy jeden segment, tak? I wcześniej było tak, że ten segment był na przykład VLAN-em, nie? tak, VLAN, moja ulubiona liczba 666, prawda? prawdziwa, polska. Prawdziwa, tak. I tutaj mieliśmy sobie VM-eczki, nie? Tak. VM1, powiedzmy, nie wiem, VM2 i nie wiem, VM3, nie? I no dobra, no i rozumiem, że wcześniej tu był na końcu jakiś router. Router, firewall, cokolwiek, nie? Coś, co routowało i potrafiło założyć ACL-kę. No dobra, i teraz sytuacja jest taka, że wcześniej było tak, że jak ta VM-ka chciała pogadać z tą VM-ką, to generalnie nie bardzo się to dało kontrolować. Poza firewallem na VM-ce, nie? Dało się w sposób problematyczny i za pomocą Excela tworzyło się private VLAny i wiele list community. Okej, no ale generalnie idea była taka, że one, znajdujące się w tym jednym segmencie, mogły się generalnie ze sobą jakoś tam komunikować. Tak, bez jakichś wyrafinowanych... bo to jedna broadcast domena była zawsze i one mogły się komunikować. Tylko tutaj dołóż jeszcze jeden segment, bo to będzie bardziej, bo mikrosegmentacja do tej pory było właśnie w oparciu... Taki malutki segmencik, w którym będzie stał serwer bazy danych. Idealny przykład. Prawda? Jakby z życia wzięty. Nie? I właśnie to jest przykład mikrosegmentacji legacy, można powiedzieć. To tak jak do tej pory, ale przychodzi NSX. Dobra, a gdzie go wstawiamy? Gdzie on siedzi? Co on zastępuje? On zastępuje firewalla? Zakładamy, że to wszystko działa na hypervisorze. VMware, dobra, słuszny, czyli mamy VMware'ze. dystrybuowany firewall. Tak. No i w tym momencie przychodzi nam, że mamy segment VLAN, zamieniamy na segment w overlayu. Czekaj, będę wycierać, ty mów. Okej. I już nie mamy 666. Mamy ID VNI, który automatycznie jest generowany. Czyli jakieś dużo numerków, prawdopodobnie tak, z literkami. Nie, same liczby, bo tam jest 16 milionów kombinacji. I z poziomu konsoli NSX-a jesteśmy w stanie założyć firewalla na wirtualną kartę sieciową na poziomie hypervisora. Czyli de facto tu. Tak i nie, bo można powiedzieć, że w tym miejscu. Na styku z segmentem. Styk wirtualnej interfejs wirtualnej maszyny z segmentem dokładnie na poziomie kernelu hypervisora. Dobra. Czyli mamy tutaj taką sytuację, w której, i to chyba też ważne, że ten firewall, tak naprawdę, który zakładamy, on jest dystrybuowany, to znaczy może być założony na wszystkich elementach w danym segmencie. To wszystko w zależności jak zbudujemy politykę, bo możemy zrobić apply to cały dystrybucyjny firewall lub zawęzić tylko do wybranych wirtualnych maszyn, czyli na przykład tylko Windowsy, żeby chronić RDP-a. Jasne. A powiedz mi, bo dalej pozostaje kwestia tego takiego, nie wiem, przejścia, nie? Motywu przejścia pomiędzy segmentami. To już jest routing. No to jest routing, dobra. Jak to jest realizowane? Z mikrosegmentacja następuje w segmencie, no i dobra, i tniemy to na pierwszym styku, nie? Zawsze na source. Wycinamy dokładnie. na source albo destination, bo w dystrybuowanym mamy możliwość to i to. I ja zalecam używania obu wersji. Co do routera, też pojawia się dystrybuowany routing, czyli gatewayem dla wirtualnej maszyny jest sam host, hypervisor. Gdzie... Czyli de facto to nie staje się już jakby zewnętrznym urządzeniem, tylko staje się... Nie ma hairpinningu na zewnątrz. Dokładnie, nie wyciągasz, to jest po prostu ESX. Tak. Czyli w ESX-ie w kernelu mamy firewalla, który jest dystrybuowany. To znaczy, że nie trzeba mieć dwóch instancji tutaj. Możesz, dla logicznego poukładania wszechświata. Ale jakby generalnie możemy przerwać myślenie takie, że jak padnie nam router, no bo tym routerem jest host, na którym są VM-ki. Tylko tutaj jakby wchodzimy bardzo mocne niuanse, bo są jeszcze usługi stanowe na poziomie gatewaya. Tutaj mówimy o samym dystrybuowanym. Nie patrzymy na usługi serwisowe.
Czyli możemy wtedy w tym segmencie też założyć sobie tutaj na przykład Tak. segment, czy mikrosegmentację. No dobra, a powiedz mi, bo to jest zawsze mnie to fascynuje, czy segmentacja to jest separacja? Tak. W pełni. Tak. Czyli od razu separujemy te rzeczy od siebie. Czyli można powiedzieć, że każdy z tych elementów staje się pewnego rodzaju mikrosegmentem, tak? Tak. I teraz my możemy się poruszać w informacji, że to jest na przykład ID, powiedzmy 22, żeby to skrócić, nie, to jest ID 34, ID powiedzmy, tak jak ta nazwa segmentu, tak powiedzmy, nie wiem, jakaś nazwa 46, nie? Czyli możemy powiedzieć, że te elementy już nie rozmawiają ze sobą de facto po tym między VM-kami, tylko między segmentami, tymi mikrosegmentami. Z perspektywy polityki firewallowej, polityki, tak. okay. Posługujemy się security grupą. O, super. Czyli to jest security grupa i ID tej security grupy. W pewien sposób tak, bo jak wejdziemy na poziom hypervisora i wykonamy tam jakby wylistowanie reguł, to zobaczymy ID, bo tam później jest translacja na model maszynowy tych reguł firewallowych, także... Ale generalnie z perspektywy takiego operatora, człowieka, który to tworzy, który będzie tego używał, skupić się musi już nie na samym adresie w zasadzie IP, tylko na grupie security, tak? Tutaj możemy się bardziej skupić na wirtualnej maszynie, okay. Bo do security grupy możemy przypisać segment, wirtualną maszynę, wirtualny interfejs, bo jeżeli mamy wirtualną maszynę z wieloma interfejsami... Czyli można zrobić tak, że na przykład zapisujemy sobie, że to będzie jakieś w pewien sposób, te dwie VM-ki są w jednym mikrosegmencie? Czy tak. Zawsze? Okej, czyli możemy to bardzo różnie... Możemy kaskatować, że możemy powiedzieć, że te dwie wirtualne maszyny to jest Linux, tu blokujemy SSH, tu jest Windows, i tu blokujemy RDP-a na przykład. Tu tniemy RDP-a, a tu jest baza danych, która też jest Linuxem, tniemy SSH. Pytanie. Czy to można zaimplementować w świecie fizycznym? To znaczy za pomocą NSX-a wciągnąć te VLANy, te stare typy segmentów do NSX-a i zrobić mikrosegmentację. Tak, możemy użyć VLANów nadal, używać VLANów i używać mikrosegmentacji. Możemy wykorzystać do tego prostej licencji for security, gdzie wtedy wykorzystujemy dystrybucyjne grupy, normalne jak do tej pory, tylko z poziomu NSX-a. Co więcej powiem, możemy bare metale w to wciągnąć. Czyli tutaj de facto może być trzeci segment i tu będzie sobie stał po prostu fizyczny host, tak? Ten fizyczny host musi musimy go zintegrować z NSX-em i on musi rozumieć świat overlaya NSX-owego. Czyli specyficzny soft tutaj się mu doinstaluje? Tak. Aha, czyli on ma na sobie agenta. I ten agent dopina go do overlaya. Tak. Okej. Słuchajcie, mam nadzieję, że trochę się rozjaśniło. Będziemy eksplorować ten temat w kolejnych demolabach. Dzisiaj dziękujemy Wam bardzo. Był ze mną Michał Iwańczuk, Maciej Lelusz. Dziękuję ślicznie. Trzymajcie się.